Mwaramutse. Mbega nyene imitahe canke umukozi wo mw'ibanki akubajije ngo Marge de Sécurité Financière y'ishirahamwe ryawe ingana gute? Yoba ashatse kuvuga iki? Uno musi turabire hamwe insiguro yayo. Marge de sécurité financière ni itandukaniro ya chiffre d'affaires na seuil de rentabilité. Nkuko mubizi, chiffre d'affaires na amafaranga yose ishirahamwe ryinjiza. Seuil de rentabilité nayo ni igitigiri c'amafaranga ishirahamwe ritegerezwa kwinjiza kugira ntirihombe. Nk'akarorero, ishirahamwe dukore ryinjije imiliyoni 15 mu kwezi guheze. Mu biharuro vyaryo rikaba ryategekanije ko seuil de rentabilité ingana n'imiliyoni 10. Ivyo bisigura ko rifise marge de sécurité financière ingana n'imiliyoni 5. Kumenya marge de sécurité financière bifasha ishirahamwe kumenya uko rihagaze. Iyo marge ari nini, ishirahamwe ntirigira ingorane nk'iyo habaye igabanuka ry'abakiriya, ihindagurika ry'isoko canke ibindi. Iyo ari nto naho bigashika incuro nyinshi zisubiriza, nyene ishirahamwe adatoye uburyo bwo kubikosora, ishirahamwe rirashobora guhomba. Ubukurikira tuzorabira hamwe besoin en fonds de roulement. Murakoze naho ubutaha.